usaune loloto wafano nao fia mafuta iate oe ele aiso malosi ote mafayaina oabu faa na mulango iate oe Yesu ua usaune loloto wafano nao fia mafuta iate oe ele aiso malosi ote mafayaina oabu faa na mulango iate oe Yesu na veterai oh my Aule ala upumoni maleolo esitasi Via sao E manolea ile lagi nunga vale maile Lo abanoa ne tuai Vale maile Ya Yesu ete olai Yesu ua osaune Lo loto wafano nao Fia mafuta iate oe Ele aiso malosi ote mafayaina oau Faa na mulango iate oe Yesu na ketalai oh mai O aule ala upumoni maleolo esitasi Fia sao Malolea ile langi numa babe my name Lo abanoa ne tuai Babe my name Ya Yesu ete olai Foi my name Ya Yesu Ualata lata Lona toya fio mai Foi my name Ya Yesu Ualata lata Lona toya fio mai Foi my name Ya Yesu Ualata lata Lona toya fio mai Wo iloa Wo matinoa O loa lofa elesuia Esu mau moau E fababau Yesu na vetalai Oh my aule ala upumoni maleolo esitasi Via sao E malolea ile langi nunga babe my name Lo abanoa ne tuai Babe my name Ya Yesu ete olai Babe my name Lo abanoa ne tuai Babe my name Ya Yesu ete olai Hallelujah, hallelujah. Na o Yesu tato te olai. Amene. Merry Christmas, everyone. Hallelujah. Tato moli mawina lelelei. O Yesu keriso. Tato bese fia fia. Bese oli oli. Awao. Watato fa amanatuina le fana o mayo Yesu keriso. Amene. Come on, let's sing that song. Jesus, Jesus, oh, what a wonderful child. Jesus, Jesus, so lonely, we come out. New life, new hope, new joy he brings. Won't you listen to the angels?
Jesus, Jesus, glory, glory, glory to the newborn King. Hallelujah. Good evening. Lord say for. Lord le va ve mai. Uso leono male afa leono. It's good. Ele leil fal tato sa ninga tato nei uma la te uso le afa pis. Tato tutule ilunga ma se tato pis la titi. Jesus the newborn king. Yeah, la alipas. Tato tula mai le afiafia le mata tato vi ngase tato pepese le tupu mai le tupu ai lona fetu moli mau male oli ya se tato pepese pepese Christmas ya ya bas Ya. bas look Moli mau male oli uofana ma Yesu. Moli mau male oli uofana ma Yesu. Blessed hallelujah. Uofana male oli. Moli mau oli uofana ma Yesu. there you go Moli mau male oli uofana ma Yesu. Moli mau male oli uofana ma Yesu. Blessed hallelujah. Uofana male oli. Moli mau oli uofana ma Yesu. se ilonga sa al pese ya tato fa mai moli mau male oli awal fa au ele o se pota to te fa au I smile fele sona le west one so mai luma tu mai luma tu va so mai luma fa mal le pela nu sama lea pe nai motu le me ina liti yo ale smile da to ta ve au mai luma ta tu ainga le na so mai mo to lai tu on fia no tu so mai luma le me te mo ai me fa le nga tele amen. Hallelujah. Say amen. God is good all the time. God is good. Moli mau oli di bola nei fai mai ua li fole angelu foi lei o lai leo ma moe fai ei oi petelema oli al melei o an malu luol bola la ai mai o au ba ai atu la ya te oi tele oli ola au mai o ilu mai nei te pese atu ai. Okay, let's all smile. Come on. Yeah. Hallelujah. Moli mau male oli uofana ma Yesu. Vai jangan pese. Moli mau male oli uofana ma Fasha chai mai atu. Blessed hallelujah. Uofana ma Yesu. Moli mau oli uofana ma Yesu. Moli mau male oli uofana ma Yesu. Vai les tangata la yo pese ai fai moli mau ba Male oli po porta ba fai ai ma Yesu. be happy. Blessed hallelujah. Uofana ma Yesu. Moli mau oli uofana ma Yesu. Moli mau oli uofana ma Yesu.
Ia pepe se Ia via leli Pese masiva Fale nganga sitia Yesu Ia pepe se Ia via leli Pese masiva Fale nganga sitia Yesu Suapa Ia pepe se Ia via leli Pese masiva Fale nganga sitia Yesu Molimau male oli Wafana Yesu Molimau male oli Wafana ma Yesu Ese hallelujah Wafana ma Eli Molimau oli Wafana ma Yesu Molimau male oli Wafana ma Yesu Molimau male oli Wafana ma Yesu Ese hallelujah Wafana ma Eli Molimau oli Wafana ma Yesu Ia pepe se Ia pepe se Ia via leli Pese masiva Fale nganga sitia Yesu Ia pepe se Ia pepe se Ia leli Pese masiva Fale nganga sitia Yesu Ia pepe se Ia pepe se Ia via leli Pese masiva Fale nganga sitia Yesu Suapa Pese masiva Fale nganga sitia Yesu Suapa Hallelujah. Batulela batisele ile lile naipo. Dato te fa iloa. Ilo tato wali ilo tato fia. Joya batu ya ile tato bati ile ne ya fiafi. Hallelujah. Amai wafanau Yesu ipetele ema yutaya yonopo he rota le tupu. Fauta. Wo mai ai ma koi mai sasae Yerusalema. Pei ya tato na koi o mai sasae. O whapea mai. Po whea o iai le wa whanau mai o le tupu o tangata yutaya. A wā wa mātou wa aia lona whetu mai sasae. O le tupu lea tātou te fia ma wha manatu lona fio mai. E iai lona whetu. He's the star. Amene. O le tupu e loa mamao mai. E loa mamao le mamalu o le tupu lea. Amene. Praise the Lord. Wa saudi la la fiafile nei tātou te pepese ma vivii i le tupu ma le alii o li. Amene. Famai o fea ia le tupu. Mātou wa aia lona whetu. Praise the Lord. Amen. O whaatau la inga lina tātou vi inga le leipo o le tupu. Na fio whaapitoa mai mo oi ma. Famai o le mea alofa. Le tua wa uina mai luna alo. Mo i tātou. Tātou saule le fiafi tātou vi i mwhane ne e le tupu. Vi ia le li i le leipo. Hallelujah. Mātou vala au ilo wanganga e te fio mai. Io mātou wanganga se io mātou whamanatu. Se io mātou pepese ma vivi i le tupu o Yesu lava lea. Ua mātou maua wa ia i mātou le nei pō mātou te whane ne e ia te oe. Ma mātou vivi ia te oe o le tupu moni. Yesu ana o oe. E whapenao na mātou patipatia le nei pō. Whapenao na mātou vivi ia i le nei a fiafi. Ta tala te io mātou loto whaafitai. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sia tō tātou lima tātou pepese Yesu. Tupu moni. Oh, ele tupu moni Yesu e na o
and again, Yesu. Oh, I love all the chupumoni. Oh, ele chupumoni, Yesu ena o. E aule pule sonule pule e ola le chupu oyo chupu ina fioma ia sabo ila pule ina e pule ole malo ole malo ole malo ole malo ema malu ole malo file Ole malo. ole malo Ole malo, ole malo ema malu, ole malo filemu, o tupu malava fai pule mamalo, ia lazo oma uma eifo yateo. fai taulanga ia te oe. Amen. Mafaya fea o ele tupu silile pule ole malo ole malo ole malo e mamalu ole malo Filemu, ole malo ole malo, ole malo, ole malo e mamalu ole malo filemu. Faftaya tu ya Yesu le bon salatu tato. Yes, we honor the King of Kings. The Son is born. Yes, loco so mama. Oh, so true, mama. Hallelujah. Yes. Glory, glory, glory. Bless you. Glory. Hallelujah. Mama Mako shata tara makotoa. Tautala ile marumalo. Tautala ile viinga. Yes. Koso koso glory, glory. Pray, oh tupu malava, tupu malava, vai pule mamalo, ia la.
Oh, my soul. Glory, glory, glory. Oh, shototora magisa makocho. Praise the Lord. Oh, masiki keshacha. Lomako shototora mama keshete. Yes. Yes. Oh. Olma malu ola tupolo fio ele mele. Yes, Lord, ya tato Emmanuelu ya tato le toi. Oh, le fio ele ne fia tato te fa yai. Tato te ifo yai. Tato te fa manu yai. Glory, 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 glory. Praise with praise. Yes, you deserve the glory. We bow down before you tonight. Glory. Oh, Mama Siria Makotso Toto Akasat. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come, ye, oh, come ye to Tato bibiatsu, tato bibiatsu yatayem. Oh my tato bibi, oh my tato bibi, oh my tato bibi, my tato, we fought to le fiafi. Oh, my tato, teifo. Oh, my tato, teifo. Oh, my tato, teifo. We fought to. Tato, we fought to le tupo tupo. Oh, my tato.
Yes. Tātou te ifo I le tupu. Tātou te whamanu I le tupu o tupu. Oh, so riama. Glory, glory. Praise me, Lord. Yes, Koko Toto. Glory. Tau tala I le viinga. Tatou atu le viinga. Ko totoa makasatara. Glory, glory. Glory, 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 glory. Yes, see Tatou lima, Tatou te whamanu. Yes, malu ko mama kosoto. Oh, come, let us adore Him. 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 Po atu lau pati le inga o le tua le fia glory, glory. Yes, Lord. Glory, glory. Jesus. Soria makoshatara. Te langona le leia fiafi le fio lona mamalu ia I tato. Whawhitai atu le nei pō, whawhoi atu lau vi inga. I le wa fio mai o le a fio mai na iai. His name is She's the one who is and was to come. Glory. Bless you. Moli atu lau nganga whawhitai le nei a fiafi. Oh. Whawhitai lona le lei lona ta. Whawhitai mea lofa lona nganga. Yes, Lord. Whawhitai. Glory, glory. Whawhitai lo lofa. Bless your holy name. Yes. Whawhitai atu le pule. Male mana. Wa tātou maua. Ona o Yesu. Wa fo'ina mo I tātou. Thank you, Jesus. Tailo fio mai mo I mātou. Mātou te whaamanatu le nei pō. Wa e manu mālo. O lo e fio le tūtau matau o le tama. Yes, oli ai mātou. Fia ai o mātou loto. Gloma ko soria makasatara makos.
Whaafitai, o le tātou whaafitai le nā I le atua le nei a whiafi. Tātou walia mai le nei toe, nei foi pō, whae uino le nei tausanga. Whaafitai. Le atua mana Whaafitai atu ia te ia. Mato te via oe Elo pule Sing it again. O le whaafitai, le pule. Au au. Whaafitai le tua le nei a whiafi. Whaafitai le whaamalolonga. Whaafitai le mana o le suafo Yesu. Yes! Whaafitai le iai o le anganga iai tātou lona anganga. O tori a mako soa. Glory, glory. O sotori a mama. Fa'afetai. Oh, masiki kusha. O le mātou whaafitai le nā. Ia te oe le vi inga I nei pō. Whaafitai o no lo walo o Yesu Kiriso lo mātou mutua. Wa taua mi o tunuina I mātou whaafitai le suafa lea wa iai le whaamalo longa iai mātou iasa uma. O ai fo I o tū tutono le nei whale, o mana o mia le whaamalo longa I le tino, e wala au le suafa le nai le nei a fiafi le whaatutua. Mātou te malo lo I le mana o le suafa o Yesu Kiriso. So se mai, so se whaafitauli. Yes, in the name of Jesus. Yes, ya mātou maua le fia ma le saoloto le oli le nei pō. Ia tumu ai mātou, ia tumu I te tono le nei whale. E mātou te lei whaia nisi me le nei fiafi o ai tema. E o whai lau a fionga wa e saune fola le upo mātou. Mātou te whaafitai, mea uma wa e saunia mo I mātou le nei pō. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe, whaababau. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. Tātou wala langa whātasi amene. So e langa mai amene. Ia tātou tele ia lalala I lalo. Ma mata tātou pokalame le nei po e wha ai te mo le fiafi le nei. Ia ma le fionga le tuolono winga. E mave al tātou a fiafi la. Ato e usus tātou pese. Ia na tātou tōna nofo fo le I lalo. I ma tātou mata ia te mo le fiafi pasta. Se usu ma se pese na o ta fia siva le fiafi.
Ya, masia pati ma. Dua mai tatu pese. Jesu na shwela Calvary, kalibakala di bisarona. Iyo Calvary, Calvary. Jesu na shwela. Jesu mama ya tilo lesi na fele yo. Kalibakala di bisarona. Ya, tangai lo lesi ma yo Calvary, Calvary. Jesu na shwela Calvary, kalibakala di bisarona. Iyo Calvary, Calvary. Jesu na shwela Calvary, kalibakala di bisarona. Iyo Calvary. ai le lo ngar smaila baba le kutato ke lo le yo Shwela Calvary, kalibakala di bisarona. Iyo Calvary, Calvary. Iyo Calvary, Calvary. yo yes ya ali ai basta Cast your burdens onto Jesus. He cares for you. Cast your burdens onto Jesus. He cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lower, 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 lower. Stop Satan lower. Lower, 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 lower. Stop Satan. Habalaw abenga, iya Yesu, awaya lofa na yoya. Habalaw abenga, iya Yesu, awaya lofa na yoya. Sitia Yesu, sitia lotatowali. Sitia Yesu, sitia Vai ler exercise. Soli bala. Soli pale fili, hila suafa Yesu. Soli pale fili. Come on, you. Soli bala. Soli pale fili, hila suafa Yesu. Soli pale fili, hila suafa Yesu. Sitia Yesu, sitia lotatowali. Sitia Yesu, sitia lotatowali. Iyo Calvary, iyo Calvary, iyo Calvary, iyo Calvary. hallelujah amen hallelujah tatu wala lo mai lalo fa fitai le fui pese o tatu ai chema leo le tatu wa nga yai fa fonga maila o le South 1 o le Central 1 ma le South 3 ma le West 1 tau nu mai lolo so atau ai umalon fa ala o le South 1 Central 1 South 3 ma le West 1. Praise the Lord, yeah. Mai start pati mo le yafiafi.
loinga o le lan paipae, o le lan mea mata, toi lan paipae mumu, ia ma le lan pulpule, lan samsama, ma le ululi. Ia, sumai lau sunga pesta. Mas ka mai. Ia, ma lor soi fua lau sunga pesta. Ia, vi le tu le vai o le fiafi e le pa ia manu sa o le malu nei. Fatalo fa tu fo ia. E lau sunga le fa finga inga fa vai lolo le ta ma le fale ma le tina le fale. Pa ia le fa inga luenga mo la tu fritua. Ia mai se fo o wo ma pa anga. Foi fai mai o no fa mo le fiafi. Ma lo le langi soi fo. Ia. Ma lo fo ile tawata lau sunga fa situa lau wai atua fia le vi inga o ngalo el ta tiu tele fa lipo. Fa inga yo tanga tensit fia ia Yesu. Ia malo silfia al sunga pesta, ia le lo full time le tato le tio, ia nisi foi o mai mo le neipo ia o le sunga pesta le o mato lu atu le fia fil tato por kalambe. Ia. Ia manatu le vai ngo le fia fo le wa mai amolia la au fonga. Le fo o mai to le niu tua oi. I le vanta pui o tangata ma le tua. Na manatu lea ia, tātou la fua i le tua le fiafi. E whaafelo iai, le sunga le apostolo, ia le tamao le fale, kuki aloli. Mai se foritina le fale, senior pastor Lupe aloli. Langi soifua, langi maina, langi mantafi. Fo launga o nei tusanga. Watu e le whanga i fua. Wa e manuia le whatama soa le inga. Ia o nei fo i tau sanga wanda tu iai tu sai o laulua te talo ma laulua ta po inga ia a o alo faiva ile ngata le o fainga luenga i tu fio le lorang ia fa pe fo yo ma tu ngata pa ia le o fainga luenga le lanto sia po lo tele ia ma lo le toa ma lo le tau le nei fo i vai tau e mai se ia o lo to faiva ma lau to pito la au to ave a wale ka le sia na ia ina nganga ia mo le tua mo lo ne finangalo ele ngatu tonu le tātou i ka le sia nei e wha pefoi atunu e mamao ia o lo maua mai le sunga i wha whengenga Pito Silio na lali lei ia le sunga ia Pastor Tupi Cheng Peo ia wha aftai wha whelo ia tu Samoa o whela walwahenga le lalorangi naita maua mai wha salunga a le tātou au unanga le lei ia po le live stream maola lo wa alua ma le maola Christian Network i le mamoli na ato le whiau ale malo e ala ia Yesu ia ma le famana tuina o lono soifu mai lau sunga le whaafengainga Ia o le atatu tala me fa solo, ia o le atu atu i lau sunga e fonga ina fo i le langa le ole le ta melasa i ia ai sauno ia oe i lau sunga ia me se fo i le anga i mai o le South One. ia whaaftabona vanoa o le ua maua le tūlanga piona i le tātou se ngā pepa o le la atu le sunga e tau sanga fou ia whaapia fo i le pa ia o le soul ia o le South One ia me manatu le fiafi seito tu fatasi o le fiafi mai sau pate ma ulunga le vi inga o le tua io ia na o fai atu sunga le fafenga inga e io walu le tau sanga o fasalau su mai ia fai ia su mai ru manei o le faisi umi o te unga le sau ia o fol matou soune alu ai lona taimi ele se suinga foi lea io nei te wa fa pe step mai luma ia ai le ai la sa tam fai mosca sponsor mo le po ia ai wa te lo wa le talfenga i lau sunga ai wa pe pis ia o tulanga na mo le si la fia ia fa ta to souna to fa manatu atu le fiafi o souna mai ia fa fia le pole ia o le na fili le committee ma o soun fo ia Pito Sili na le siva mai sa pat South One wa ready lo tato ia wa tau fo na amata tato por kalame le po la no se le fiafi o le sunga ia to sang fo ma le factory ia sa no ia lo sunga o te masalo yo sunga tong sang fo
ia e fa me melo ia le tu malos ia ia le tu sa fata ma le tu langa foi pio nei ia ai mai se foi la fa tu le manukau ia o le pa ia lava ia manukau ma la tu Mo tara. ia mo tara ia ma le tu langa uma na ia tu ba yo au ma le sunga tu sanga fo ma le fatua ia tu nai ia ma le song self song free le fiaf. Ia sa ia le tu la fale tonga batu ia ata mata ngo fio le fai fi au lunga ia ngo level fai fi au pe fi ta mo e mela na siva ia le fai fa ngal tatu screen. Ia na wa nga so mai awala va to ia le va nei po ta fiofi mai lo fia siva io a fe na mo le lei ia on sai mai ta veu O le Central One, ia fa solo mai tātou, ma le South Free, ia ona whai ule le West One. te vai ato le tau pe ia le mana on fai lo tu se mo la to o te vai ato le Ia. o le sunga fai lo tu se sa vai o foi ia vai a kule le maua e ka mo Wala silfia le nei po, le sunga whai lau tusi, ia o ia lava lea o le manager o le tātou ngā luenga sa whai, whaftai le lii, ia. Te lola e ngalua e whafo, ia maa o maili tātou siva, o ftoa ai loa ala le teme whai le siva. Ia le maua, ia ma le teme le sau e malana batu le nei po, malana wil paelo, maua umata na i fia sau lunga i nei. Pasa, sumai ala sunga, fulto e la. ia tu fa se o au mo nei po tau sang fo mo fatua tu nai ia mai se ia le fionga le swafa vai ale te mai tai fai fiau Pastor Miriama aloli Ni ia Yesu. Le leile atua. Taimi uma. Amen. Ia atalo fatu. Ia tamama tina o le fale. Ia uma sui o le sunga whawhiangainga ia tau sanga fo. Ia ma le fale tua ia fitu nai o nā tana. Ia o atalo fatu foi. Ia sengo whawhiangainga mo tō fale tua. Ia tamama tina matutua. Ia le vasengo taitai. Ia ai mai se le loa loa tatou a inga nei afiafi. A so se silavo mawhaiona tatou mafuta. Ia siasi mai nei afiafi whaftai le tua. Ia mo nei avanoa wa tatou mafuta ai. Ia o le safuan. Ia o le ala amoli mau atu le fia ma le oli oli. I le loto o no le whanau mai o Yesu Keriso safuan sauni. Hey hey. Oka. Hey hey. Swafa man malo Yesu fa manuia le toi lo loto. Lo sila sila. Amen. Ia te tu fatasio tātou au, mai se patipati mo le sauni mai le South One. Pasta tau sang fo mo le fatu e fitunai, ia me se fo i le latu soul. Ia mai le fai tūle o manukau. O Tara, ia ma so se la fanga le pito le na. Ia te tu fatasio tātou au le nau wa ngai mai sonu le South One. Family.
Malo whawhitai. Ata mai, lue. Yo. Yo. Bravo, yay. Siva. Siva.
Malo le sau noa. Toi lua o tō minute. E to mai sau pan pan le mulei vai ngole fiafi.
Ele o maua mai le vai nga le si va sa. Maua le vai nga ele fainga tanga sa u ia matua. Ia le li vai nga o le tato maftanga. Ia o le so mai ia male Sound Central 1. Ia o i lea sa ngalu ai le sunga ia lo ia fole tama ia ane le sunga le whawhenga ia Mikaele ia ma le wharitua ia Miriama Mikaele ma le whianga o le wa Kaele ma le whianga o le waa, ia ma le whatua ia Miriama ma le whianga o malie. Ia mai sipati mo le tatou tama. Ia whapea foi le sunga ia le li whano waa mai sa sina. Sa sina ma awala ia ma le tamaita ia whatua. Ia mai whangali. Whangali. Ia, tu masipati ia sunga ia whawhenga o le tatou Sound le Central 1. Ia, lea wasu maltoina. Ia, tuatu la banoa le sunga maltoina mo lea fiafi. Tai lava lua wa se loa. Ia le tua le nei fiafi. Sa le nei me whainga luenga le wawe yon ngai oi. Au whale kongu lo me whainga luenga i o fot kau kala, o kau le ai. Ai whaftai le tua le nei fiafi. Ia le wata tau whanga poto mai, whatalo whatu. I ma tua o whale. Sunga la apostolo, ma le whaltua. Se lau whainga luenga pa ia le tua. Le vasenga o te ngata mātua, mā lor talo. Mai se le loa lor tātou e kālesia. Ia oi fo se uso a mā lor tātou poto le nei afiafi. E mai moina nei por kalame. Ia vi ia le tue lau asia singa. O le Central 1 leo le asauni. E whaafia fia mo oi le nei po. Ia whaamanu ia tele le tue lau loto. Amen. Ia mai sipati mo ila tau lea ua sauni mai le Central 1. Ao le South Free wha sauni mai wha mole tu atu. Tama. Ka ngoi ai vui. Marosi Green. Yo. Ave olevi inga le fa apetai male fa amanu ilo tato atua malona alofa ya I tato ua foa ina mai olona alopele e tongi ola ina ai I tato hey oli mau male oli profana mai Yesu oli mau male oli profana mai Yesu Yo, simba vai. Oli mau male oli profana mai Yesu
tomata utia mi ia o ia siva mai moleli o fai me assisi mawe ola malosi la mai fatola moleli o se lunga mavi ole tofa maoni ole tofa malolonga but you totally my fatola boia Tomato but my moia till I say le my moia tell us you see my moia see my moia ia atata fafelo isenganga ulo fale mel maftia ia atata fafelo isenganga ulo fale mel maftia tomato but my moia till I say le my moia tell us you see my moia see my moia ia atata fafelo isenganga Alol siva ngalu. So mai se pati mo ila to central one dom. Mana pele sa si o to si tato siba. Now mai atu le central one le usau ni mai to ilua tato siva le Paul South Free and West one. O le South Free o lo nga luel sungan fa fengenga ya wasa. Ia mai le la fanga lata mai pia ngata vai mai se pati mo sungan fa fengenga. Ia fa pe foila mal sungan faltua ele mamawa la nu ona isili ia isavai. La sungan pesta o ele la siva. Ia via le tu le vai o le fiafi. Ma le siva le na uma tunel sunga va fengenga o tanga uma Mikaele sunga ya Mikaele. Ia lo fa tu ile son. Sauni mai vala au le la fai. Ia ai via le li luma le. Poi lau fai ngā luenga, toi whawhelo ia tu le leo le fiafi, fai mafonga tau mole o le sunga le whawhengenga ia o wasa, ma le whalitua ia Miriama, ia o ila ua ia, lea o loo ia le South Zone 3, mo le lea fiafi, fai fo le whatoa e sumai, ia lea whatoa sisiva atu, ia le zone lea la asili le pole nei, io, aua ke kopia mātautanga, le vai atu iau nasa, io, ia ai usi lau mai mo, ma lau sisila, ia e whaafifianga ma le South Zone 3 le fiafi.
Ia, pati mai lea ua oli mai le tatou au siva mai le Central Free, South Free. Ia le au siva to'atē le ale na o le mumu ma le paepae. Te tasi tatou siva lenei po na tatou o le lafioga le atua o le West 1. Ia lea toe 10 minute ta le tulae valu tae le tulae valu ia ua faamahe afia tatou siva lenei fiafi. E sauni. Wow.
Ele mai le South Free to mai South Pati mo ila tau le sunga ya wasa mal faltua. Ya mirama ya ele lava le li. O tato to siva le po le tato ai tema le wasa le mai ya le West One. Le sunga ya Pastor Livy ya mai le no mau le o to nai ya le mato no le na ya fa pe foi ma Arieta faltua mai le no sa le mo o le siva le West One. Wa ala ona fa mulmuli ia ona o lesa o tam fa siva lesa o o na tu ai mai la move siva na ia o move uvan na val na o ai lau sunga tupola sumaya. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Tell myself pati e watu i le pepe fau, tātou te whailonga i nai. Merry Christmas to everybody. Wai moni mawhamaoni le pese tātou pe pese ai. Ia tātou whamanu i le pepe fau mai Petelema. Pea o nai a te oe. O le whitu foi o le nai a te oe. Whatalofa tuai i le swafa manu malolo tātou ali. Whaola Yesu. I le tātou tamā, apostolo, a kuki aloli, a pea le tina, a lupe aloli, le senior pastor o le LEM. Ia va pea le mamalu o whawhea ngainga mo lato faltua, tātou mātutua, le au sina, ia maise le loa le tātou maftanga le nei a fiafi, vi ia lo tātou wali. Ia haloha, Hawaii, hello, America, Kurei, Australia, talofa lava, Samoa, kia ora, Wellington, kia ora man tu tātou, ia tātou tu watu le tātou ali le tātou a fiafi. O le nei a fiafi e a te oele oli e te whawhia ai i le pepe fau o tātou au lia ai le nei Christmas. Ia watu le tātou pati lo tātou ali o Yesu. A o le sauna nei, o le sauna le West, lo ngā lua ai le sunga ia Livy, Pastor Livy, ma le faltua ia Arieta, ia maise le mamalu o Aldama tia kono o le ainga le West. Yeah, West is the best, eh? Yeah, fo I lava le vi inga o le atua. Nei ta ofi lava I tātou ai a mamalu pea lo tātou li o Yesu I le vi inga e whafoi. Emmanuelu whaftai ono Yesu. Ia te mai se tātou pati mo le West One na wanga I mai tonu. I le latou siva amata na pe amata mai le autolavou. Ia ai whae ulola ia le siva atoa. O mai tātou tala I geriso tala mo e tātou tala ya tu geriso o mai tātou tala I geriso tala mo e tātou tala ya tu geriso. Pati ma mai le ata mai tātou ainga le West One. Smart.
Malo le. Toi pati mai mo matou so le ale wes one. Malo lava. West one. Ba aila I move fangata ia le sa o I banga. Wa o mai si uel le fiafi tato I tema mana tual tem fa pe nei va se fo. O la e tanga ia I fo I isi siva matautia. O le maulele. Awa nei tu ua le abadol ba yaso le maulele maulo no tato. Ia o le Oles. Osana. Au ba foi te tu ole avanol va yaso le. Ia malofa alofa. Ia siva foi tato va yaso. Le na tato proclame le nei po. La sa me tato foi pese pasta mi llama.
Sumaya e se statu pese sa uni fo i mo le afionga le atua le nei fiafi. A vala watu mal fa alolo se tatu tulai. O lolo tatu walala ilalo. Ia. Ke mea ki, oferka mase ki el pese. O e whaatali mo le lii whaafowina i la tau e whaaloloa a pa au pe o a eto. Just give me a key, please. Ke kako. Whaatali mo le lii e whaafowina i la tau e whaaloloa a pa au pe o a It's out fair to le mama Sababali song alebu La bea I la bea Mai leri O eva atali mo leri Eva for we die Yeah, stretch Yeah One more. Ya, lala mai lala fa tai tatu sauli le fionga le tual le fiafi. Usman pese le foi pese ia ntu ina atu le tatu tama. Ia mo le fa wino le tatu por kala me le po. For unto us a child is born. For unto us a son is given, and the covenant shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful. He's the Counselor, the Mighty God, the everlasting Father, and the Prince of Peace is He. To us a child is born. For unto us a son is given, and the covenant shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the everlasting Father, and the Prince of
pati mo Yesu. Tayo betete. Okay. Po au leva. Ja. O te whaitau tia te oe le luka o lona mata upue lua. Whai upue sfulu. Saint Luke, chapter 2, verse 10. Ona whai mai lea o le angelu ia te ilato. Aua tau te matatau. Aua whaauta. I le wheta ngesi o tamaiti. Ai o te au mai ia te o tau le tala le lei. E oli tele ai. No uma. Toe whaafonga. Ona whai mai lea o le angelu ia te ilato. Aua tau te matatau. Be aua tau te whewhewhe. Aua whaauta. O te au mai ia te o tau. Le tala le lei. E oli tele ai. No uma. The angels said to them, "Do not be afraid, for behold, I bring you good news of great joy, which will be to all the people. O le tala le lei, o le tala na te wha le lei oe. A good news, it's a word that makes you good, or that brings good to yourself. The word that will change you to be good. O le whamoe moe leo le atua. Leanga e te le maua le lei le lalolangi le nei. Melna na whai e le tangata ia Yesu o le lei oe ma Yesu e le aise si e le lei. Na o le atua. Po le ala le mei le lalolangi. E le aise le lei o iai. Whatever in this world, there's nothing good. O le taimi lea na saua Yesu. Po le na whanau a Yesu. E leo le luas furuma lima o te sema. Ai e te tauana iai se aso tātou te. Fia ai ma celebrate le whanau mai o Yesu. Langa o le aso le na. Na tautala ai le angelu. I leo mamoe. Lona winga e le itala noa angelu matangata o le lotu a yutaia. Pe le itala noa matai o le lotu. Faitaulanga yutaia. But God prepared the blessings through the shepherds. Langa o I le fai ei fata oto a Yesu. I leo ma moe. Na tuula na iwa se fulu ma le iwa ma moe. Ai alue au maile ma moe to atasi
ua se, po ua se. Mai le tala le tuspa ia, ua aluatu le leo mamoe, ua amo palapala mai le mamoe. Ole mea lea e sele manuia i o loto. Ina ua o wiloa le tala ele lei ia o le lei. For us to be good, or for me to be a good human being, e iai le tala e ta tau o na tātou i maua. E ta tau o na tātou i loa. O te nofo ia au ma o whawhetai le atua. O le upu lea, po o le tala lea, o le lavea ina i o lo uola. O le ao ngā foi lea o la tātou potopotonga i taimi tātou te potopoto ai. E mawhai o na tātou potopoto e whaini tālonga. E mawhai o na tātou potopoto e whaini mea ai. Mawhai o na tātou potopoto e whaini fia. Ai le aia se mea o nā mea na te whaia tātou ia lelei. O le taimi foi lea na sau a Iesu. O le nuu o le atua wai lalo o le pule anga. A le isi malo. Mele na ina ua toe tu ma Iesu. Laila tala le le tusio. Ngā luenga o lona mtaupu mua. Whaile iai o le au so. O le taimi ele nei e toe. Tu mai ele malo Israelu. Sai ma fau o tangata iuteia. Le toe tu mai o le malo Israelu. Pe toe tu mai le nuu lea. Because the Jews or the Israelites was under another government. Ai whai a Iesu. Tau te le i loa se mea e tusa male mele na. E le ai fo se ma lo i lalo le la. E o il whaavavau. E le ai fo se whaapotopotonga e tu mau. O i e tau mai ai. Tu sape o au malau whanau. Na o le tangata lava e whaatala le lei e le afionga le atua. That person will remain forever. O a foi potopotonga lotu, o me uma whapena. Without that good news, none of us will remain forever. Aftai tatou ai tema. Tai lava ia leli. Tai voile tapenanga o tatou conference. But without the gospel.
without the good news, without the word that makes you good, you'll never remain forever. Po a me fai o le lotu, o le tumutumunga lava, o le upu a le atua. Langa o le upu lea, na te whaatala le leia oe mau. O na tusi le tangata o Ioane I le mata upu mua mua o le tusi o Ioane. Whai mai, o le tala lea lea tua. Po le upu lea lea tua. Po le lo kou lea lea tua. Ua liu o le tangata. O le wing o le tala. That's how God brings that good news in a very simple way for us to live. Ua liu mai le upu, and he looks like you. Ua liu mai e pei o oe. E ui ai, e le o ia o se tangata. Ana liu o ia o le tangata. Inga ia whaingo fia I le tangata. O tilo aku ia ke ia. Ma whai mai ia te oe. Follow me. Whai mai le tu stala o Ioane. Sai le amatanga le loko. Sai le amatanga le upu. Sai le amatanga le tala lea le tua. Aina tau o le tala le lei. For you to make you good in the sight of God. Awa. Po ai al tangata. E whaia I kala alis kangaka. E vaia e lo le a e le leia. E vai nai. A whainemo me vai o maliu. O le vai aso lea e te wartato o maliu. Na so lulu e whail family service. Al mele family service. E matua I o whaasa se tangata na tsau e whai se moli mau I se mele anga o le tangata lea. A wafoi. E whaalongo mai loa manai al moli mau o le lei al matutina. Ko sa tu mani sa velo le fai mai ia se fai ku fu se kala. E fai a se mea. E le anga I tangata. Au mei o moli mau. E ia le upu e le ni ngai whai ngoai. A ole winga o le upu. O lo wha matala ina se mea. Pe afa mea e le lei e tangata lea. O le vi inga le na o le atua. Tu sa lau e whai atu I le atua. O le mānai ai o le tangata na e whaia. Ai ai awa se se. Hallelujah. The more you speak the negativities of other people, the more you say to God, kua leanga ke lau kangaka. Me wharangai ala inga. Na se eva. Ai otele atua ia atamu. Whai mai le tala atamu. O le whawhinge nga e au mai. O le wingo le kala akam. Le atua e le mangai ala mea nga e au mai. Ai whai mele tala le tuspa ia. Na ai e eva le fua le la au na avae le ngata ia te ia. Pena wha sino le ngata ia. O ia ia. Kam. Lona winga. Lana pupula ia ia tamu. Ai le ai sanga mea nga whaia I le whawhinge. I ulo na whaia tu le whawhine. Tango e ai.
Ona muli ai le tala le fafine. Awanga le iloa lava ia. Fai mai lea. The word of God was with God. The word was at the beginning. He was with God. Now he became a man. Ole. O whapea. Ana sau nei le atua. O ia o le atua. E makua pongi sa ale lalola. Ele malama i tātou. Ele iloa tātou pe whawhewheo na o i le atua. E ui alaina le malama i utaia i le whio mai o le atua. I lona i tū tangata. E nā whio mai a le atua. Langa e lofa i ate oe. For us, we Gentiles, we have the privilege for the word of God to make us good. Lono winga, olo tātou whātamala. Ona voile te vailo le leanga o leisio, spole me la lo leisio. Na e muli atua i fua le pela, le alau mele le mauai. Uma ewa e leanga atua i le faitala o le nata ngata te muli ai. Pe te inu pia atua i le binu pia le nata ngata te muli ai. But o le manai ai o le melea, o lowi loa o le tala e le leia le atua, na te manao ia le leia ai oi. Leanga, e fai al tangata lou tala. Pe vali i fea, e fai al tangata, e su e lea se mea. Mela na sau tangata i luma i e fai lana moli mau, o te tuli lalo. Ai sea, e levi ia le atua i au tala le mana, ia na e fai, i tangata le woti. E a whapeo sina mea, tātou te whawhetai i le atua, i le tangata nana whaia, ai paua o le tangata ia, i lona whaatamala. But God wants to make us good. Ua whaula tātou, po ua whai le tangata, ai sila mai ia le atua. E le ia tangata. Ua fio mai le atua o ia, o le upu, na te avatu ia te oe. E le malie oe ni tupe, e le whaamalie ina oe ni meo le lalolangi le nei. Aua, ese uma tātou. O le me te malie ai, e le malie ai lesi. O le meo te malie ai, e le malie ai lau sunga. A o le upu e momoli atu i louloto, e fea ia tātou malava. Me voi le, o le launga, e alu atu a le launga, ia tātou uma. Hallelujah. O le mela le ese le tā ua, i le fionga le atua, ua liu mai le tala e le leia le atua, o le tangata. Fai mai lea, o le whaamao ninga lea, o le tala lea, tau te maua, au i le ie, o lo ta oto i le whalipofi. Ale me voi lea o leno no fo iutaia. Ai o mai a tangata mai sa sa e le mea mamau. E su e mai. Ai o ta voi lea. E le o ngu ese lea e iai pe anga le ai. Le alofa o lea tu. Dale a talia e sa mofa mai o kangaloa e. Le atua. E fiua tau fo e ese. A alu le lotu e wha alongo le launga.
A sau fo e whaalongo fo i aitua latonu. Ana le ai le tala le lei. E le o sa mole ke va ai. Hau no wola mai le ainga e whai mai le whaamatalanga e ai tangata le ai. Mai na ola e leo le ai. Vai atu le fetu e ola ai. Le mele na whai e le ainga. O le ave o le tangata o le ainga. E whai ma tangata o le tala le lei. Na whanau mai ai lea o le istupulanga, i le istupulanga. I le istupulanga. O le ainga ia. O le pua le anga whaia. Le la o mai le taimi lei. Ia pe ia na whana nau mai le langi. Ai le ai. Anga le ai le kala le lei. For you to be in the church, God did something that you don't even know. Lela vela wola mai tatu whanau. Se pupula mea makape fiau lava vale. Only the good news that can change you. Only the good news that can change you. Now the good news became a man. And he looked at you and said, follow me. Lela wa matanei, vai lan mana ia. Awa tala am ia se tama na te talia ina le tala le lei aisea. Your kids will follow. Your kids, your family will become a good family. Hallelujah. Mana ia i o le tala le tama loa, le tama o le kamaikiki la leo, Joel Austin. Nei, ke le langa loku i Amerika, nga whai ele moli mau o le kama loa le nga. O le a inga, malaya lo nga a inga. But God used me to stop the curse. Nala ua ola mai langa whangau, o tangata manuia aisea onga o le kala le lei. Young people, follow the good news. Because you'll never stay young like what you have now. One day you grow up, your kids will grow up. Ale ai le tala le leia ke oe. Sufferings will follow. Hallelujah. Pevela la utala voi levat. Ela util ngati was sela fa longo tele tawana ua o te saule lotu pe ha. But I want you to receive the word to make you good, to make your family good, for your family follows good every day. Hallelujah. Le vo sau mea vo ilea colorful za lolangi. Pei yangi mea mangaia, pei yangi mea lelei. Hallelujah. Lua, o le tala lea, po le tala lelei lea, nganga whaia mea uma. So he knows how to fix every problem. Aisea, langa nganga whaia mea uma. The maker of all things. So if something wrong, he can fix it again. A broken heart, the maker can fix it again. Why? And through his word. Your marriage. Hallelujah. Oh, no. Nova mam vilia ya Jessamine. Jessamine,
Sau e vatua, tio ko inga ngi se makua pe fiaula vale. Ala fai mel fai. La wo. Awa o fasanga i le tala lelei. Langa a fai mailo to alua o te lelei. I need God to fix me again. Are you all right? E wolfa me leanga oe e kango fo lo leanga ko e fasanga ko iai. Hallelujah. Fai mai ia ko inga ngai ia na u folo ale I fafo. Na wa wo nei la wo fasanga I le atua. O fai le atua. How can I speak to the church, even myself? I need God to speak to me. Amen. Ora go ke le fa ke le lei. A le wo o wilo le tala. Ma ke fai au. Ia le lei. Aisia, nge I ka e sol fangua. Hallelujah. A tonu foi, nante su mai nei, po ananafi, po le vai a son tēnei. Toe a e tale pēr se mea. Ia walu le PNP o omi ak whapea e le o sangu mela. Ia wo sauni pe wo leanga se. Kusapele I vai ele au lotu. Kusapele wo vai ya wi wo le ya. I need God to fix me again. No, I'm not confessing any sin. But I thank God for the good news. Hallelujah. Atiro te mi na le ya. Wo fiu fa longo le o Yesu. I tell you, Lord, te tu ana nei ma uvivi I le atua. But the gospel, the good news, speak to me. The maker that He makes all things. He's the only one. Nga ke kako ke o iai. Be falongo ko le mea. Hallelujah. Langa tātou te le leiloa. If you don't feel good. Kako ka kauma whaia e mai. Nisi mea kau le iai le mea. Like, I have a nice home. On the 1st of January, my new car will be here. But it still doesn't make me good. Hallelujah. Me volalna, po ha me o te maua. Mo o tali tonua, ele ai ma se mea o mea ia nga ke whaia u ia lelei. A wafoi, e ma whaia nga I loa mai fafo. A ele I loa le mama lai. Like, that's why a lot of pretension in this world. Kele be fafo linga le lalangi. Wa kau koe paint me ia lelei nga lelei ia leo fafo. Ai, e uma. E umo a uma. Ele ngata wa liu mai lelei e pei o oe. A o lelei nga whaia oe. Nga whaia mea uma, he can fix your marriage and make it good. Nga ke koe whaia lo wala a winga to make it good. Aua. You know, like, I leise perfecta e.
Mamalu longa. Ango, ngai me penga. Hallelujah. Me valana e esel taua o le tala lea tua ia tako. Tilo mai tina ia te oe. Mawai mai han. Avai mai afalo le lein fa mai honey bun. Pese me foi kau fa alili. Te lo le leia o le leila uhanu fa mai. Praise the Lord. It's a good that you trust. Eva kuvuloi pe au mai me fo yanga le pe kau ngai lo le leia lea. It's not a nice good. So you have to go back to the maker to fix you again. To make you good. Even your kids can see you. You're not good. And then you want to prove you're good. Le pai le kwa li mar kamakiki. Au tamaitia ele ngofo kamaki hurt. Ala ko iloa mai se mea. Ele. Ia e alu lo fa akau mama ia me ka alo. Uma ko i mar kupe ka nga fa ia se si mea nga. E kau vali ele ko. Alo me o tafori. E sele manga ia ngi me le. Ele fa ala kangi si mea ai, ele fa ala kangi si kupe, ele fa ala kala loko o lu se ofu. Ai ve kula halu ia tina fa tau mo. That's all right, that's all right. Na ke lo ele valia ngi kut nga mea. And all the saints say amen. Hallelujah. Amen. Pele ole taua ia ole me. Ole Yohane ole na tau pue. Etas. Find mai. Ole le leilea. For the maker who makes you good, that gives you life. Not what you have. Ele ole ola ngai ke manga vanga mai ai. Langai ese le ola le ta te mana vai. Ese le ola le saule nga faia le. Ya mai ate oe. Ole ola nga. Ole ola le na etalitonu ye le nga faia oe. E prove ai e kalia ele kua lo lelei. Amen. Mele mana ia. Bo aso ni o lo ka mai o ia no aso fia ngi. O kele o le test de la. E o fal patia fal fainga luenga va mai kango ile ipu ngai fa manguia le Christmas. Uma ele kasi ele lua. O fale ngai ngalo ko file kalesia. O fale ngaina oe o le tangata o le atua. Na le ia le o ile va aia tangata a o le atua wa e kisi. Aisha, langa ua e whaaleanga le ola na avatu i ate oi. Nanga o le mana ia o le tala le na. Saya te ia le ola, o le ola foi, o le mala malama, ua pupula aku le mala malama, e whamai, e lema whai al pongi sangkaria. Le winga o tala foi lea, o le mele prove ai o le tangata le lei. Pe ele lei o le atua. Because that good can overcome darkness. Hallelujah.
O le tala le mana o le atua ia kākou kaliai. O le tala kākou te mawhai ai. Ngā kākou mang mālo le pongsa. O le whalawe lawe o le tele o kerisiango. Lau ke li lopo lali mea ka o le pongsa. A pongisa, it's something that can lead you into darkness. Nakai oe. Ia e pongisa. A e pongisa ngi. O le mea sa tatauanga e mangui ai. O ele manguia. O ele maua. O le mea sa tatauanga e loa ai mea whaamanuianga le atua. O ele maua ai sa pongisa le mea. But o le pongisa na, you need that life that brings the light. That no darkness can overcome. May le mawhai al pongisa o ngā kakali le malama ngā malama ngā oleola, ele oleola le ai. Oleola e avatu ele. Kala lele. Amen. Na vetu le ua, bola le mativa. Whapere, bola le mafuanga. Mo ele i lor pongsa. O ngai ka ngaka fo ila ko kupu ai mela te tupu ai. Ala kei kaku iai. Ai lei pau ngai ka ngaka pongsa mea. Ngofa mafasi long ko olua. Ngofa makuri long ko olua. Ngofa mafasi lang whangau. Ngofa mfaaleanga mea le ainga. Pena whai atu. Tau sanga msalpo le 1990. 1990 nga walwa koe kura ka vale moli. Sau wale ska vale pingi ala ka vale. So mai ko ala ka vale. Woso I fafo sa valia tu tamalo ala I fafo. Feser malo vai manga yor samo ke mi o ke leo maso. Na o kilo marka malo va pungou la ka malo va. That's all right. Mong ngofa maku wa ia. Ai sa. Wo wi lo aku pongsa. O sa wale ngofo ile avela ka vale, ala ku ka vale moli. O se singa I fo loi maka mo fatile atua. Please Lord forgive me. Ang so ka malo ka vale. Ang so ka vale ka malo wala umay akau. Can you follow me? O muli akwa. O ke muli amaloi maka lea. Tele o hita tangata lea. But okay, loa kulpong sausa. Hau wala tunga. O kamalo le, whailang pisingis. Pamai mar kamalo, can you leave your car here with me? O fati okay. O ke sau, uma koe whair kamalo, vali ka vali. Whaapea, anga oso ngei lo kau makau. Wo o lei loal pongsa. Ale winga lau talo lea. I thank God for the good news. Te iau a tātou whaia se mea lelelei. Ai tākou te lei loa le au wala le ngā pongisa. Hallelujah. Naua e ita ia ke ai. E ngofo mawhai le kālau ai. E ngalo ia te oi. O le ola leana a vatu e lea tua ngā laionga e whaola inga. O le ola ngā te overcominga pongisa. Ni wawai lea, ili ngā ngā kua mai loko e. Ngā whaalongolongo a launga ma. We need the good news to make us good. And if you are here tonight, I want to bless you with the word.
O ia ngai le amakanga wa liu mai pei o oi. Langa o langa kala ia e loa muli muli ya ke. Nganga sau o ia nganga whaia mea uma. And he knows how to fix what he made. Even though wa iai meu whaleko. Nana au mai ala na tala. E manawa kua ia te oe leola fo. Langa o leola langa. It's a life that brings light. Nga ke mawhaia ng overcome. Le mea pongisa. Tatou nia fiafi. Ia leli. Usa pele I whangau mai e su le aso rosful limo te sema. It doesn't matter. Because if you receive the good news, you celebrate the birth of Jesus every day. Hallelujah. E ke fia ya o e ia. Ya Yesu lenga. Whangau mai. Ua tau mai a te tātou ele angelu. Le angelu lenga whai leo mamoe. O le aso le nei. O te avatu ia te outou. O le tala le lei. O le kala le lei for all the people. Mea ngai mā ngai ai. Whamai o le kala. Mo ngu uma, ngu umumu, ngu ulangu moanga, ngu uuli. Oh no, kukuila whai ngu ulia. Oh, no pae pae, no, like, whatever color, it's for all people. Hallelujah. And mikele e welo kua oivang. It's a good news for you, man. Tanga le poporo fatfata mai, fai le atua. Ta fe po fele me te iai pe anga le ai le. Le tala le le. E amon atonu na whaongai le atua le sangata au mai ai oi tono le lotu po oi tono le whaolatanga, like people they like mono ia peseka mati la tu e vla ngako le ya so uma le and like a fai wa e talia ina le tala le leilenga. E makua e le fefe ai le lalolangi ni ngei tengo foi. Pea no vai atu. We still facing bad days. But great tribulations, it's not coming yet. Le nana tātou whaasanga i aso whaingata. Ele i o mai pua ngā mamafa. Io, tere whawhiwhea oe e sa wara mea. Mea langa, I le kai pai le ka le sia. I le tai pai tangata e ave le atua I le sitianga o le au paia. E le alulo, longawi. Ia wa whaasanga la ka ua le puapuanga. Hallelujah. Ia le la tatou wa inuti. Ma whate tā le iwa utu ua tatou lotu. Mai le whai besi. That's why you have to read the Bible. For you to have that good news. That's why you have to listen to the preaching of the word. Because we need for us to fix us by the grace of God with the good news. Whai ka kou e lea tua I longa alofu tu noa, ia mau e tātou talalei. E le ngā o le whaa vewe langa o longo fōa al wharsa. O wa e le ai a se winga o potonga le lotu. Pea le talia e le tangata le talalei. Ramai e oli ai no uma. O le mea lava lea o te fia I loa lava I lo u lava ola. O la fa fela pe a fai ngā kā aso le ua o mai.
How can I receive the joy? Ai manaia i o kala kuspa ia mai oli le li. Malos. To keep you tough and knowing how to face these bad days, you need the joy of the Lord. But the joy comes from the good news. Hallelujah. I want you to close your eyes. The good news is Jesus. O le tala lelei o Yesu. A vei masani o na si ilo lima mai vala au ya Yesu. O na si ilo lo au. Mai vala au ya Yesu. O ia o le tala elele. A fai foi masani o na si ya elo loto. O na si ya elo loto. You need prayer. I'm here tonight to pray for you. Let all up stand, please. Let that to life at us. Whailava non nei wa suma ia i sauninga nepo. La watala amu ia oe. You are here tonight for God's purpose. Pelinga lau tala e. Awhi tele masani silo lima pe walau le atua. Tele mana foi wha malosi o silo lima. A whai tele masani si ia elo loto I le atua. Tele mana whai wha malosi, I don't want to force you. But I'm here tonight to call you to come here. I want to pray for you. A whai whai te. Te matamuli te suma I lumai. Na e stepa nge ai kongo le alls le. A bele tu ina na stepa I tonu sa laina mumuna le tu lai. Na lua tu leo seisi. Eva aia tu ia te oe, la tu le talo mo oe. Whapena whai, ma whai te side lea. Ava side lea. Na suane le iai. Le iai uso. I le whapea mai iai oe le lotu pea. No. It's for us to love one another. Mo tātou wa ia lofa lesi lesi. Thank you, Jesus. A whaile te masan silo lima I le atuon silo lo lima. I want you to lift your hands to Jesus. And start calling. He is the Logos. He is the Word. He is the good news. He became a man to love you. He became a human being. Hallelujah. Mai whaaftaya tu leile atua. A whaitaulau tu spaia. A ele malama. Si ane leo lo loto I le mea lai whaitaulau tu spaia po le fale, po le taavale, po fea, po le whalwhainga aluenga. Learn to lift up your hearts. Lift up your hands to God. And say, Lord Jesus, can you help me? O awal whaife au au te la unga. Awo masani ya ule malama I lana fionga. Si ia elo ulima po olo uloto I letu. Mo fai letu. Because I need that good news to make me good again and again and again.
For me to have that light, that life that has light, that the darkness cannot overcome. And we sing to God. Hallelujah. Hallelujah. Whatever situations you go through, the good news can make you good again, can fix all the problems you face. When you lift up your hands, lift up your voice, lift up your heart, and say, Lord Jesus, I need you. I want to know Fatalia Solelei. I want to Manuo Tato Loto Ya Solelei. But we need the gospel. We need the good news. Kala leile ko fau oi tato. Na te watua le ola ia te oi. O le ola lea I te maua I le malama. E le mawhaia e pauliuli o ngakali. Thank you, Jesus. The floor is open for you tonight. If you want to come here, you can come to the front here. Don't worry. Awate papoli. Tu sabe. You never know tonight. You never know tomorrow. Langa o le tala lea, po le kala le leilea, po le upu lea. Na te avatu ia te oile ola. O le ola lea e kupu ai le malama. E ke mawhaia ai le porisa lea e whaalawelawe. Pastors, can you come and pray for them? Sing it from your heart. Pastors, can you pray for them? Oh, hallelujah. Come on, pastors, pray for them.
Okay, go. It is God's purpose for you tonight. Okay? And God wants o whanongo I lau uku. O o iloa alofa I atea. Tui nā tula uola I atea o Yesu. Haoa o mai atea. Ia o poto. Ia o iloa lau uku. La vea ia ilo uama. Mai te pongi sā. O te le iloa. Whawhita Yesu, I loa lofa I atea. Wa o talia, I le pōle nei, o e Yesu Keriso, e whai maali I mawhaola, I lo uola. O te tau tino, o e Yesu, o lo ualii, e tali tonu lo uloto, na e maliu, mo au. Ia o wola, I le ola e whamama, whawhita Yesu,
you, Lord Jesus. I pray for you. Wonderful Jesus. There's power. There's power. There's power. There's power. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Don't look back. I want you to seek Jesus from your heart every day. Take care. I love you. Go. Thank you for your presence, Lord Jesus. Thank you for your blessings, Lord Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you for your touch, Lord Jesus. In Jesus' name. Hallelujah. Matulo sa pati mo Yesu. What a good Christmas for us. Manai ayo asofia fia va bene. Pai alu e te langona ina le atua i lo wolanga. O lo fotua i mai anga le pongsa. Tatou te le inoa. Amene, au le taua ia. O lo walu ma le upu a le atua i taimi uma te whaalongo i le wharesai le upu a le atua. Le taimi te whaitaua i le tuspa ia i le upu a le atua. Le taimi a o ai lou loto i le afionga le atua. Whai le upulena, matala ele lei ai oe. Mole no manai. Let's worship Jesus before you go for our tea for tonight, okay? Yeah, after you can go. Ali
o le alofa tunoa o Iesu Keriso i sili mea mātou te manatu ia. Leo leo ina ai, mātou loto, mātou mawhauwhau i mātou. O le mawhanawhana o lou nganga pa ia mo i mātou. Tu mau i o mātou lo. Nei, e o i le whaavavau, lava atu wala langa whaatasi a mene. Whaamanui anele, lo tua oi kirisimasi, o nei alala maile i lalo, ia tu watu loa e sunga le whailau tusi, ia mo leista.